Ndingumphathi wale ndawo, ngumawawa lokwasenza wadebalwayo kabhala kaqosho kamawawa. Ndingumphathi wale ndawo apho kufikele khona, apho kukhonza khona umama lo walapha, uMaliwa. uMaliwa apho ndiye ndamenywa ke uba ndize nam ndibe khona kulo msebenzi ukhoyo. Wakhwele indlu entle kakhulu, inefenishi nento yonke, intle kakhulu, inebhedi. uMaliwa ndiyaqonda uba ebengekaphile xa yobona into entle kangaka. Ke ngulo mntu wakhelwa le ndlu akasekho, kodwa bezile umbutho UAT neproject Taupo project. Aba banikezile ke, banika amabhasi, banika izinto ezininzi, ukudla, iibhaka zabantwana, kugcwele, sadla ipleti kuthiwa sazodla nangoku. Lo mbutho lo ndandiwubonile kancinci ephepheni ye-broad paper. Ngoku ndiyafumanisa uba ungumbutho ongathi unenyani kule mibutho ikhoyo. Siyabulela, sengathi nangomso ke bangavota xa benokufika aba bantu, bayaleze kwangoko into okokuba bazofika ibiza abantu bazomamela, hleze bangafumani bavotele. Ekwesibini, umbutho lo UAT isuke ecaweni, ifonyiswe ke apha ecaweni. Ngumbutho ongathi urayithi kakhulu ngokubona kwam njengoba ndimdala ndingaka. Ndiyabulela. Le ndawo le phantsi kwesizwe samaGqwirha kuNtabankulu. Enyanisweni ke siyanamkela, nangona bengekaxelwa abantu aba ke kuthiwa mandinamkele. Okokuba benazisile uba ningumbutho, ngayigqibele litente. Abantu balapha baninzi kakhulu, bayathanda ubukela into entle. Ingxaki ngokuyicawe, kufe icawe. Icawe noko abantu noko ke babuya bajika kwakwendlu. Hayi ke, ijoba la. Ndiyena uthi ke njengoba nikhona apha nizozazisa ngolo mbutho UAT, qinisekile ke hleze nihamba nabantu abakhoyo. Mna ke sendimdala kakhulu ngeza kwakho. Ndiyabulela into yokokuba ke nize ke sibone nezi zinto ke sizibonayo. Sizoxelelwa nini uba zintoni, nize nantoni, yintoni esirhalisela ngayo. Ndiyabulela. Nam ndizawuphinda nje amazwi ebethethwe ngumhlali ngaphambili obethe ndiyanamkela. Nam ke ndiyabulela le ngingqi ngaka isapha emzini wakwaHobe. Iza ke siyabona ngamehlo, ewe i-UTM ibe sibona into esihle nje, bonke umunyenyuwa nje sibona apha sithe enkosi ngabe enkosi. Dankie. Ndithe ndifika ndathi nangu upresident naye umbambisayo. Ndibuliseke netapile yonke iphela. Bahlali kuphi kanene? Ward 1. Umbutho lo ozokhulula iAfrika. Lo mbutho awulwi nagawe, ufonyiswe zigawe. Noba ukweyiphi gawe unelungelo lokuba kulo mbutho. Ndizawuthanda uba mfutshane ngoba uThepesele bethe makonke amaxesha. Endingakutsho kuni, lo mbutho uzokwenza ubumbano kuma-Afrika. Olo bumbano masiliqala apha kwikhona. Mna ngokokusebenza ndisebenza ngaseGauteng, kodwa apha emakhaya ndihlala phaa kuDuasbel, Ward 12, phaa eMthatha, phantsi ko-R Tambo district. Ithe manje selikhona eGoli ndibona i-UAT ngendlela engakhona esebenza ngakhona, ndiyathanda kakhulu ukuthi ithi nam ndifike ngapha sekhaya ndingahlali nje kuphela, ndifune apho singahlanganisa khona ukwenza amaduwa
leadership siyathembisa ngaphandle kokuthi ixesha nansi ayi-Ward 12 seyinayo ikomiti namhlanje sila sizimisele ukuthi ngoba siyabona ixesha lisekho ngoku nanga nama-elections emfishane sifuna at least uba sehlulakela lapha e-Eastern Cape at least siwafumane noba ngama-ward ayi-10 kodwa loo nto ngeke siyenze leadership ngaphandle kwesapoti yenu nibe nathi leadership niloko nisigayida nisitatayisa ngoba apha kwipolitiki asingabantu abaguji kuyo singene ipolitiki ngenxa ka-UAT i-UAT kamaduwazi moyibeka kahle ngokwesixhosa sasekhaya kuthiwa mawahlangane ama-Afrika ibe khona inguquko litsho eligama le-UAT so ngaphandle kokumosha ixesha kakhulu zothi amaduwazi alapha eWard 1 under i-Alfred Nzo district sikhona uba sinigayide nani kulo mfundiso siyifumana kwi-leadership yethu sibonisane sakhe i-UAT ibheke phambili amandla Ancale uhloniphe inkosi yethu inkosi badibanisa negama lakhe ile UAT yokudibana inkosi badibanise umlayeza leyo inkosi badibanise yiyo lento esizele lathi ne-UAT ukudibanisa ama-Africans uku-unite ama-Africans yiyo lento esizele yona la then kulela abo-priest odada bethu mani khona sivaka manda you know you don't have to talk mani khona nje siba right uyabona siyabulela abapriest sibulela kakhulu your leadership is well observed kanibulele iTau project ne-UAT ama-siblings kakuyi-UAT ne-Tau project ngabantwana bomntu iTau project icawe iTau project yona ke libandla okanye icawe it's a project ephuma kucawe yi-project ephuma pha ecaweni i-UAT ipolitiki i-UAT yona ipolitiki okanye ngumbangazwe ngithanda inkosi mayithi benimene nixelele benzoza nabantu ngiyayithanda laa ndawo ithethwa yinkosi ukuthi uba beninixelele kusengexesha bendizoza nabantu manje nithe khona icawe abantu babaleka ngoku nithe nina hayi icawe leya abantu bona babaleka ndiyayazi le nto ethethayo because nami mabathi icawe liyeza ndiyabaleka nam ndiyayazi le nto ithethayo xa kuthiwa icawe iyeza nam ndiyabaleka manje next time sizokuxelela ke tata sithi manje uTau project uza nobhuti wabo ngexesha elizayo sokuxelela ke sithi ke uTau project uyeza nobhuti wakhe u-UAT so siyazwana siso isinto eyi-1 akho ukuthi mhlawumbe lezi siphuma kuphi lezi siphuma kuphi siphuma kuthi siyavana Ihalala maralwa nakinzekirune
kwathela izigena kwathi umali uzokwakhela indlu xa eqala umali yosimbona ubuyayetheka samane sidini imali awulindini namntamba kungene usuku kwataba kuthi insuku seziphelile kodwa hahamba umali windlu seyibona thetha ukuthi bathi to nezato zipha endlini umali uyazibona ngomoya kaThixo siyabulela abantu bakaThixo apho nisuka khona nitho makhelwane bapha bathethile bebulela sithi masisukume siyababongela abantu abakamaliwe uthi uThixo ophansi uyamnyusa ophezulu uyamehlisa thetha ukuthi bantu bakaThixo siyabonga besingazi ngoku sihleliwe kwamaliwe kanti kwawusawuthi sibhubha kube kwamaliwe kufana neminye imisi siyabulela bantu bakaThixo inhliziyo zenu yeyi siyabonga asazi noma senze kanjani siyabonga Nkosi nam ndithi mandizoma kule ndawo ndingumntwana bantu bakaThixo besihleli naye ugogo kumandi besithi ke ngumali ophilayo amen inhle into ayenzelweyo bantu bakaThixo enimenzele yona siyayibonga ngokungazenzisiyo amen sithi uNkulunkulu makande ningatyhafi bantu bakaThixo ngoba lento esiye sisiphiwo nisiphiwe nguThixo amen bantu bakaThixo siyayibonga ngezandla eziliwaka bantu bakaThixo nabantwana bakamaliwa xa bezawuhlala ngoku endlini kamaliwa ebizawuhlala umaliwa le ndlu bantu bakaThixo nezinto ezingaphakathi siyabulela kuNkulunkulu amen inyembe sisiphala ndinovuyo abantwana bami ndinovuyo kodwa ngaphatheke lokhala ndibona imisebenzi umama engayilindelanga ibingenzeka ngoba umama waqala ukubona le ndlela enesithuba wayophila eRhawutini engalindelanga nto ingavela into enje wabuya ayiphilile abantwana bakatata bulela kakhulu inkonzo yakho thina baThixo ngihambe kakuhle ngikhona lapho ngibulela ndiyoyika ndiyangazela ngathi uThixo ungandimeleza nam xa kufika imini yami yokugqibela ndingafungi ndifunge nam ndingajiki njengomama zokufika imini yami yokugqibela ndimile kule ndlela ndiyamcela nokuthi lo thethayo nguSiphiwo Sandile kaSibhene onguchairperson weprovince apha e-Eastern Cape endifuna ukunixelela kona bantu bakwaWard 1 eNtabankulu ukuba ndicela nijoyine i-UAT. I-UAT ngumbutho ozokhulula abantu bonke baseAfrika. Ngumbutho ozokwenza ubumbano lwama-Afrika. Olo bumbano lwama-Afrika ke kufuneka silupracticile apha kwii-communities zethu. Thatha esi sitshixo sizawuvula yonke iminyango evalelekileyo. Asithembisi sithi sakwenzela ntoni nantoni nantoni usawuvota. Kodwa into esiyithethayo ithi sizawukwenza oko kufanele uba sikwenze esibona uba kufanele uba kwenzeke. Siyayibona intlungu yethu eSouth Africa, siyayibona intlungu yethu apha kwaWard 1. Kungoko ke ndisithi ndiyanibongoza, joyinani i-UAT khona ukuze sizoncedisana ukokha le ndawo yakwaWard 1. Apha ku-2026 kuzawuvotwa. Umele ke ngoku into yokuba siphume ngobungako bethu siyovotela i-UAT ikwazi ukuba semandleni wokuthatha umasipala ozawunceda abantu, hayi ozawuthembisa abantu. Apha kwa-UAT sizimisela ukwenza, yiyo loo nto singathi sisithi duwa kuba siyenza. Njengoba silapha nangoku sizokwenza nantsi indlu imile.
asikhambeni ke ngezi zinto kodwa senza into ekufanele siyenze. Umuntu esimbonayo uba ukufanele into yoba makayifumane indlu. Yanibongoza ke bantu bakwaWard Ward. Joyinani i-UAT nize ngobungako benu. Khani mama. Khotso Africa. Unity Ma-Africa. Kibantu Wanda Mahlatsi, the president of the most progressive left in Africa, the United African Transformation. Now today we are in the province of Champions, the Eastern Cape province. Specifically, we are in Mount Frere, a small town established in 1876 under the administration of Umzimvumbu local municipality. Now we are visiting a family of a very destitute lady who did not live to see her dream of being inside a house with a tap, with bath, with the toilets. But those who benefiting after her, which is the daughters and the grandchildren, will get to see a beautiful life and who is UAT. Now this is 2026, the year of local elections. We are here in Ward 1. I'm encouraging all the people in this area, in the Eastern Cape and other areas, to vote for UAT. Now here in the Mount Frere, you can see the beautiful land. This is what UAT is all about, a beautiful land. But our people are hungry. Our people cannot grow their food because they only lack support. With the government with such resources, all they had to do is to establish funding that will support our people in terms of agriculture and turn these growers into farmers. This is very easy. If you vote for UAT, we are able to support our people, because what we want to build in this place is not only growing food, but if you look at the tourism in this place, you can have business such as the B&Bs, the guest house, and ensure that people come to see this beautiful place. The soil is fertile, the land is very, very, very huge. All you need to do is to support our people, and that is very, very easy. Now the UAT today came to this place for the first time. The people have seen a beautiful house, fully furnished, tap running, electricity running, and when we leave this place, we leave the black family with pride. 2026, let's vote United African Transformation.